La conservación de estas especies es fundamental para preservar la biodiversidad y el patrimonio natural de la región. La selva del Congo es un lugar donde la realidad se mezcla con lo sobrenatural, y muchas leyendas han surgido de sus profundidades misteriosas. Una de las leyendas más conocidas es la del Mokele Mbembe, una criatura descrita como un dinosaurio viviente que habita en los ríos y lagos de la selva. Según las historias de las tribus locales, el Mokele Mbembe es una criatura enorme, con un largo cuello y cuerpo similar al de un brontosaurio. Se dice que es capaz de volcar canoas y destruir cualquier cosa que se cruce en su camino, haciendo que los lugareños le teman y le respeten.